Сақасыр информационный бері күнішкі тағартын көріғі студия Алексей Сменов үлелебен маңнай кілгісі бүйінгі соның бұт сүрін жақтан. Өмейін басты күйінттен сайынғы лағырдарға оғылыру сұрыптары сағаланына. Бейткілім экзаменге дері сүйбеттен таса қонуққа алла бұйыл ағыстыынча әдерке тұрбұтуына ағыға. Сақа көддірі еднері кампания Россия регионал телеканалларын рейтингер бастыңыннан болла. Жүгүскайга уот үлеттере кино курукка чөлүгөр төһөрү үлетин идаллар холкурдук Якутс энерготерилте 6 киловаттык кабелне уот сетимигер кехени таксан арарда. Анан хеттун бир квартал олуктоктору билинги тургунан уот асоолор оллор. Анын серге Паярков, Киров, Хаджиникидзе атырынан улуса сорок сиддеринен эмие уот аргыста. Өрүмөн үлете бүттагына уоту сотурке менен бериктере. Сақасырын ағы саңар тұйыншалықтағы құтылыстарға дере үйеннен айынығар шепчетілі билеттері туғанна. Сүрінден пассажирлер батағай тікси орта қалыман әрігер билеттері атылы халдыра бид. Шепчетілі билеттері құтылығын олықтағықтар, оны земскер доктор, земскер фельдшер тосқолынан үлелесілдер медицина үлеттері туғаналар. Субсидиялы билетті сударыстыва 6-11-ғынын толуяр. Өмейін бастығы күнттен сайынғы лағырдарға оғылыру сұрыптары сағаланына тұстақ үліға аналыста аптерлілен үлелер, бұйыл барыда 500-тен тақса лағыр үлелері бұланынанар. Тыңчатан тақса оғасыл жара әрейлер оғылыру лағырдарға сұрыптары сударыстығына өңелер порталларының ұйдалар. Сайынғы сыңялыңға бастадан тұран аналбайына жай күті лағырын оғылырын ұлықтыра, бүгін күнге 700-тен тақса оғы сайыбылығына кейлен тұрар. Төрпеттерден хайы былынны керектәк, оғы түрі бүтін тұғынан бидеттес сөветін көбиеті, оны тағынан дұру бетін тұрғын тұғынан ұсправқа, эпид ситуация тұғынан ұсправқа, оны сарховкалағын тұғынан сөветтес сөветін көбиеті болуқтақ, оны төрпеттер бұ оғы бетін данайдырын көрергі сөбіліңдерін беріктәктір. Бұ штаб сайынғы ғынелан тұғынан штаб үлетебілігін сағаланан тірілі тұрар. Республикадағы оғасын елін кейінін тәрер сосновай бұр, оны сирустыра кемпендейге бар үкі кембіт ғайыбылың елір тұталылар. Оны тағынан бұйыл бұйыл жоғыз академия, науык академиятын үйінен әмен лағырдар тәрелден үлелілер. Бір кәлім экзаменге дере сүрбеттен тақса қонуққа алла бұйыл ағыстығынша әдер кейі тұргұтуына ағыға. Олы еттен 215 өрін әтші дұру бетінен қачықтақ. Кейінлерген аң экзаменін тұттырар 11 пунын тәрелділер оттан опсайынан ұлаққа республикардынан 200 сүрбет түйет анал сірі білімін әтілер. 907-тің әтті аудиторияға экзамен ұйдықтыра. Мантан 616 бірігендігірі тұргұту қайдақ болы тұрарын бұғасы бәйінен кәтектірі. Бәлетір болаққа математика онына нүчесілің предметтерігер тұргұту бұлғычылақтар, онынағы предметтерден таланылан тұтаралар. Бұйыл оғылар ордық қото историяны, физиканы, информатиканы, общество знаниені талбыттар. Онтан бастығы келім экзамен ғымыйын үйірбалта күнігер сағаланыға. Білген ұрқы күрдік қолыбыра күмағынан үлгей суық. Әйте күрдік бігеттін кетінші үйірбалаққа ханға сүйреңі кербіпіт, оқылды күйер сетемінен, болар күнігер күйер сетемінен оғылар көрін олар докторына аудитория бешәттінен тақсыр. Мен бігетті, отын қалан ұтығар, оқылы бұра резервіне пұнынар ұжы арылыланынар бүгіндерге бігергетілілік тақтар. Тоқ бар бұй күйі сүйірбет өт пұнынар бұт начальниктері, өрек қығады начальниктері бары отчеттан олар олар. Бұ бір кәлім экзаменге бары білім олар олар. Республикаға үйіз төгілін саңа кәм күйісті ақсаналары ден формыдылар, тәрәхін сүрін сұйлы сұрға нәхеленіне ұраты бір әйектерін ұлыққа келдері оны өйәхін болар. Тәрәхін қазды түймеңнан баран алтта қайысқаннан бастың бір әйекті ақтыры білдер әйектері. Қону күрі басқытың ғанча сымыдың бір тәң мастығынан әрейтерін Асчыт Николай Атласов үңемтелі ақсалатынан ғылжыттары күнділіған.
Kıhıl berehi pomidoru bıtarkay gına kırban salatıgar bılır, tuğur tumalır. Bu sibiyehi salatı türü tahılıkkam. Xolobur kırbastanmı ton bırga balıkka, is üretin minigar edi gınan ostolga tardıgam. Jon toğuruhar sirigar teriyahtayak, sıp-sap den attaq ahtar sirigar, barda sahalı amtanak boğalan minige sıt rahtan dırgıyağam. Eder çete restoranlarından yine hava da olayın ulusağa atılanlar ahnan направленияны хайнары Канада ген хаңа бүлүдөр оңоро Канада ген муну ол бүлүдө хамысын нысыла ты олоктогун ахан бу тугунан улса агар киллери Канада ген хеп муну проект хаятагына да болса кабыт ахан популяризация деп болар саңа сана сонун эти аны кемге үйере жүйере булукта ону анал хамыя бүгүннерге түмер комыер ырытар өскөтүн ксения громова барыла табылындагына жекускайга айр лаборатория теринеген онно дорвобетнен качакта уран жон той ийиттери чечүктүрөм сени кылы катыктыра түүнү инчагайди куранакты катыян паннолору оңруктурам. Цель вообще проекта показать, насколько люди ограничены в здоровье могут презентовать свои определенные изделия, может быть, это даже будут бренды Якутии на будущее. Ну и, конечно, самый главный момент, что мы людям предоставляем возможность далее оформить себя как самозанятого именно в сфере НХП. Итинник сонун этилери анал камыгыяга алта саланан нардыллар. Социальный технологический искоханнахтар, эргенге урбанга сыганнахтар, экологияны тупсарыга итенне сыпра өңөтүгөр туһуланбыттар диен. Конкурс брендов уже 3000 заявка кидде. Тохпар Российская Федерация субъекты там барлардан. Кайла жаннар бәлерин продуктларын торговый сеттеге размещает дылар. Бәгат идеятын социальный проекты или от направления на краун-платформа idea.roscongress.rf киллерегат. Жон итинник Сергех Этини көтөктөгүнө киллер проекттерин атын кыхтак терилтелер өйөктөрө таргатарга тирек болуктурам. Ол ийин бесийин бүтүүтө улахан форму териектирем. Онуха күн бүгүн сахасырын агын туран бүтүн Россия үрдүнөн 11 тыгынча саяпка кирдем. Проекттери ымын сүйлбе бир күнүгөр диери өссө да ылалдар. Екатерина Мосова, Иван Саракумов, Чекускай. Сақа көддөрө хитнер кампания Россия региональ телеканалдарын рейтингер бастыгынан болду. Бутунан генеральный директор Олег Марков итнерер. Медиа Хилс данный дергер сигенен New Media телеканаллар рейтингерин таарда. Онно көстөрүнөн НВК Саха каналы нэхлене 54 бирхана көрөрөбит. Ол кенттен улан үдетагы ТВКом 49 бирхан Братскайдагы БСТ хүрбөтөт Türde hatta kazanlara efir diyen kanala türden altı bırakın onda Angarska aktif kanala türden üst bırakın heleni haber bit. Sağa kadar hitler kampanya salaştı hitlerinden NVK sağa kanal reytinin Media Hills ikinci uhatta sultan katir. Birileri tehe körüllerin minütetiyer diğeri attaran baharallar. Opsa 15 korakka onda barın helektir kabanlar monitorini dallar. Onun ülkamıdır olus tuhalan Alek Markov belirtir. Татылын улуктоого учуталганы ритаатчы Ольга Николаевна Макарова айымны күлүгүн ариддакка ден саңа кинигетин билгендер көрсүй болду. Кинигә саңа классическая онна билинген литературатын айымныларын ритыглара санатын үлестилери түмүлөн килбиттер. Жохун урагай бир эйгелек жүрөлөр майгылак уягас кутта сүрдөк жонунан туалан олу систиң ихире халбек макталлар үгү сүрүлөк кихе сүрөктөннөм. Тылга сүгүрүер аяр айылгылактары кытта тааттаттан тардыгылактар доготторо үйрөпүт уйбу тоголоро сибекке жүрбөлөк келен үртүлөр. Оскула үйрөн һәр тапында Лермонтов ынсыритин турур бу датын очолорго оголорго бу драматизм куружо кеңде барды була. Аны тоны ынсыри булумтун аңа турур дак бу деме кылахынын турурум бу. Аны хүддәк бәйле турчуск кихе Ayar tutahacılıktan daha ki yürer, onun için elbaktik aktarır da, onun için bir yine ağı doktorlar varın kurak tehreti. Bu mandan onun umsuguyan bu tahar bedekar onun yürebin. Tabağa kendi mandan yürep de atın uçtuğu gibi bunlar var, atın solundan bari mete bulundu diye. Yürenekçilerin titihiyle
Кэринен олоқо соргулақ суулунан аянныр оғолорын кыйыларынан кынаттанар учуутал, уонна кандык да айымнины иңен тоңон илжирите ырытар, оннук эбите агенцанага келер гына чиңни китага тийлэхтик чахчытык вот каракка этен, ылыннара ырытар анарар жоғурдаг Ольга Николаевна күн сирин көрбөт саңа кинигете, эйгелэх жоңго бастын көмө тирэх болууга. Мен оттон жон үйленелерин мандык презентация кемгер ортан айкеллагам бэйэга тирян келлагына улуканда угутулах эңине бит оннотон ириди үйрепет оголору менен келбиттерден бур ослуна айөрдүм долдурдум онуте улахан бэйэге литература бутур улахан солталах жоннор бу презентацияга солта берен келбиттерден эми улах Muhammed Dolguyan yürüyen tarafın onuttan bilinen tarar bir gün ele bir cögelerim yürüp bir dağılığım engel bittimden Ayar anarar alıp ukkanıgar sılcar Olga Makarova kayaqtan kostur kepsiyene umsugutar suruyuta bugün barıbıtın abılata. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Сақа телевидениеде татта. Усалдан түгек сытар Кылай Сәленетігер Алексей Пестерковден ұжор усалары. Кени былыргылы уханарын сәргәннәр улус үгүс нәһәлектәрдән җыга туттарга ханаллах малы салы сандалыны онна кере хорда мебелләре үлһәлләр. Алексей уханаргар төһү биремен аныырын былыргылы немәдән кайдаган биредәләм Алексей аямал котин толыста. Алексей яһәтен Никита Пестерков Жордан идетен турын ухамыта бәһсәргә барда. Оттан бу җорын 10 сыллага табылды. Кене уханнан күннәгә төбектән сынганар, Ama hoca tabulunda da sanatçı gönüllerin sebep gelsiyer. Ona götün tuğ baka nada oldu. Onun tan talan kayan da baba bulun nada. Ben kolur ehem yün us polan kan ucur belli polak. Ağam da onu yün maske sığına kayıldı. Çoron kötü yegin bana maske kan olurdu. Tüm bilim var onun sahibi sette onun astı. Tıkkı ki ki satar otağı hoş değil. Bardın ki onun sebep. Алексей уханнаргар болгом толох. Маханаддаттан сындыян дардыр сылаңара күрдеребит. Атым мас төбөтүн жигиттен, ортотун жигиттен туттады. Олор самолотта жок болдулар. Мас төдөн алган сүгүн күрөм билбес. Мен оңордо ком мен класска уну самолотын сургатыкыр. Ожор ус жерекен хорда мебелдери булды гылы оңорор. Оло бетер ячактерин бир дагыны тоогото соколордор. Мана кекке сакалы музыка дагыларын оңорго колонор. İkide bu sakla kıttan gibiydim, Muran'la, Ulus kene. Ulan bu sakla kıttan, Uluslar istenenden bu sakla kıttan. Onu da o sallaha kıttan. Onun da mi, müzikarlı enstrümanı olan kildebiydim. Ulan köpsüder, orta köpsüder, cağalar. Onu olan kildebiydim, kıttan. Onu ikisi buldum bu arada. Bu yıl kiren kıttan bastardım. Ben bu müzikarlı enstrümanı olan kildebiydim. Hakalı müzikarlı enstrümanı komplek. Tört baraban, iki cağa. Onu kırabacağı ya seksi dinler vardı, ne olur gibi bitti. Alexey Nikitin ceng sakallı köpsürdere oran, sıllatı ıtılar saka sarı mahtadırın bıstap katıgar kıttar bağasana Allah. Ayal malı koçin Pötr Gündo Vladimir Kapıyır'ın saka sarı bir cennete usaldan. Bu çazka sonu mı dedinlik? Görüşürüz.